Omnibus salutem! Ego Lucius sum, sed Iulus ubi est? Ubi est Iulus? Ah! Iulo absente alios amicos invenire debebam. Et mecum est, quis es tu? Iustus quidam. Iustus quid? Iustus ipse locum belli adest, qui hodie Tucsoniam petivit ut nos magistros Latinitatis doceret de methodis suis Latinae. Et etiam adsunt amici. Quis es tu? Circulus vocor. Bene, salve, et tu? Camerarius nuncupor. Bene, et tu? Appellor Pulchre, pulchre. Et vos tres viri, triumviri quasi, estis Poenices, nonne? Nonne ex illa urbe, unde venitis vos? Et ab urbe Poenicopoli hodie Tucsoniam iter fecimus. Bene, bene, recte. Et quae es tu? Ego sum Desideria et ex urbe Dallas. Bene, bene, salve. Et quae es tu? Sum Catharina. Bene. Ex Virginia. Bene, bene. Omnes magistri aut discipuli magistrandi et magistri futuri. Magistri futuri. Etiam. Res magni momenti. Recte dicis. Magistrae futurae. Ecce. Magistrae futurae. Bene mones. Et haec est pars secunda seriei cuiusdam. Prima pars est apud, quomodo dicitur? Punctum com. Et haec est secunda pars huius colloquii. Et Iuste, tu Ecce me. Ecce te, tu hodie nos, alios magistros, docuisti de methodis tuis sane. Et tu multum hanc rem facis cum aliis? Quid facis tu? Saepissime solus. Ah, solus. Iterum etiam cum aliis. Saepissime solus in cella mea artem docendi exerceo et me in illa arte. Non, bene, bene. Roga iterum. De methodis tuis, tu, quae est methodus aut res docendi, quam nos qui Latine docemus semper tenere debemus? Rem gravissimam requiris, amice, et fateor me male ex aliis rogare, fortasse ex eis, quae hodie viderint, quid fortasse, quid sibi videatur aut maxime utile, aut facillimum inductu, ut ita dicam, in sessiones, et non Assentior. Non negabo, non negabo me responsurum esse, sed Cogita, sed male fortasse ex his ipsis magistris audire quae sibi visa sint praecipua fortasse aut utilissima. Consentio. Paule, quid tu cense es de his methodis vivis? Oh, auxilium multum dedit mihi, ut cum discipulis meis legam longas partes librorum, si consilio utor et faciam versones partium librorum, id est facere partes breviores. Recte, recte. Ut in dies discipuli mei possint legere brevissimum versionem, deinde die secunda breviorem versionem, deinde tertia die meliorem iterum versionem, plus minusque totam fabulam intellegere possumus. Recte. Est consilium docendi Latinitatis optimum. Bene, et ego nempe loqueris de illa ratione vel de illa techna quae Anglice dicitur embedded reading, vel etiam tiered reading, non est omnino eadem res, sed tiered reading, embedded reading, bene. Etiam mihi utilissima est illa ratio. Bene, sane, et ego admiratus sum hoc viso, quia est ille liber nomine Roma Aeterna, quae est pars secunda Linguae Latinae per se illustratae, et in illo optimo libro sunt loci Romanorum, sed sunt simpliciores, nonne? Sunt loci simpliciores. Sed Gellius non inest, ut cerno, non est Erasmus, id est loci Latinitatis medievalis, aliorum temporum, non inest in illo libro. Sunt quidam loci ex Noctibus Atticis sumpti. Ah, recte, monent. Fortasse duo loci, satis breves, sed sane, non multum spatii ei donatur. Sed hac methodo visa, nos possumus, nos magistri possumus simpliciores versiones facere de omnibus locis, de omnibus litteris. Bene. Quod ne quis timeat, est consuetudo iam inde ab antiquis temporibus exculta ab ipsis Romanis et ab multis hominibus doctis, videlicet artes scriptorum faciliorem reddendorum ad usum discipulorum, velut illae editiones In usum Delphini, ut unum afferam exemplar. Bene, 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 gratias. Et tu, camerari, fuitne pars, tu multum, ego nunc multas litteras abs te scriptas video, et quid tibi auxilio erit? Bene, multa auxilio mihi fuerunt. Et praecipue placuit audire Iustum loqui de usu activo linguae, ut homo legat locum. Quia discrimen est inter vertere locum Latinum et legere locum Latinum. Et bonum est colere quendam usum activum linguae, quo linguam melius discamus, quia difficile est legere, revera legere, nisi multa vocabula scimus, et possumus hoc facere, possumus iuvare discipulos vocabula discere colloquiis de discipulis. Et possumus quoque colloqui de scriptis, possumus, et fuit sessio in qua debebamus excogitare sententiam, et non tantum sententiam, sed quoque debebamus excogitare interrogata de sententia, et possumus diutius de quadam sententia loqui interrogando. Id est, exempli gratia, Paulus est magister, sententia est. Bene, haec est sententia quam discipulus fortasse leget. Sed ut magister ego possum multa rogare de illa sententia. Quis est magister? Estne Paulus servus an magister? Estne Paulus rex an magister? Estne Iulius Caesar magister an Paulus? Sunt aliis verbis, ita, eadem sententia. Ita, et hoc est utile, praeterea quod audire vocabulum iterum iterumque iuvat nos memoria tenere vocabula. Et difficile est bene legere sine scientia multorum vocabulorum. Ergo bonum est multa vocabula discere colloquiis. Recte, recte mones. Bene. Circule, habesne aliquid addendum? Ego quoque artem circulandi probo TM. Quae est circling, quae cum C maiuscula. Cum his amicis omnino sto, difficile est sane unam rem eligere, sed fortasse responsum breve sed duplex dabo. Medulla mea sententia, medulla quae, quam Iustus noster scitissime nobis ostendit, medulla est haec: nisi intellectum ac dilectum parum prodest. Fortasse, nisi perspicue dictum et lepide et amice factum, non sufficit. Mea quidem sententia. Et mi placet, quia maxime placet. Ego pro viribus conor cum discipulis me ostendere sicut avunculum benignum et ridiculum et doctum, sed ridiculum et doctum, sed avunculus in mente mea video. Avunculum video. Fortasse ridoctulum. Docticulum. Docticulum. Et cogitabam, cogitans de quod dicis, venit in mentem utile dulce, quae est res antiqua. Horatius scripsit de... Quis scripsit utile dulce? Bene, illa forma nescio, sed Horatius haec scripsit: Omne tulit punctum, qui miscuit utile dulci. Et Quintilianus, nisi memoria mea fefellit, Quintilianus dixit, you know, officium rhetoris, or oratoris, adeo officium magistri, est docere et delectare. Et ambo, ambo. Si, delectatio sine doctrina non est dignum factu, sed docere sine gaudio fieri non potest, ego. Recte. Quia si nos, cor meum nunc habet partem Latinam. Etiam vos habetis, ut cerno, cor quasi Latinum. Et cur amamus hanc linguam? Quia studium habemus, nonne? Sed cur, sed multi, sed habemus discipulos qui nondum habent hoc studium. Et oportet nos multis cum methodis investigare quomodo melius alliciantur ad Latinitatem, nonne? Bene, bene. Et magistrae, habetis vos addendum? Ita, parvus ludus, nomine Saxum Pagina. Bene, bene, fortasse. Quomodo dicitur, recte, fortasse, lingua Latina? Scissors. Lapis, carta, forfices. Lapis, carta, forfex. Fortasse. Neque spocus et lacertula. Aha. Bene. Bene. Rock, paper, scissors sive Rochambeau, ut quidam dico. Hic ludus est optimus. Et qua de causa utimur, nos utimur hoc ludo, quia aut ut discipuli nostri non, ut, ignosce mihi, ne discipuli nostri timorem habeat, fortasse, timorem aut quid aliud, multos alios. Bene, benigne dixisti. Bene, aliqua ex parte agitur de animis discipulorum laxandis, sed non solum lusimus hoc, sed quid diximus, quid cantavimus inter ludendum? Metros? Recte, de numeris, de numeris discendis, nonne? Recte. Quid Vivamus mea Lesbia atque amemus. Bene. Bene. Bene, bene. Benigne dixisti, Catharina. Bene. Oh, recte. Bene, bene. Bene. Fortasse pare discipuli auxilium per Anglice cognoscerent. Yeah. Bene, id est ut omnes bene intelligant, omnes discipuli, interdum auxilium dare, etiam usi lingua paterna, quae dicitur lingua materna, sive patrio sermone. Bene, hoc etiam mihi saepe utile videtur, et bene, multi respuunt, bene, usum linguae maternae sive patrio sermone, sed habet suum usum, nonne? Est instrumentum, habemus multa instrumenta, quibus docere possimus, et hoc est unum ex illis instrumentis. Gratias, gratias, Desideria. Bene. Ego quoque didici causam cur annulus, quem maritus vel uxor annulum in digito quarto vel in digito annulari, vel in digito qui minimo est proximus. Recte, et quomodo hoc didicisti, mi camerari? Bene, locum ab Gelio scriptum legimus et fuit series in primis tantum partem loci legimus, et in loco, et progressi sumus ad totum locum. Sed in illo loco Gellius scribit de causa loci annuli. Et digitus quartus habet nervum qui usque ad cor pervenit, neque alii digiti talem nervum habent, itaque honoris causa, vel digiti quarti honorandi causa, Graeci, multi Romani annulum in quarto digito gerebant. Et quomodo hoc didicerunt? Et quomodo antiqui hoc didicerunt? Bene, magnam rem oblitus sum dicere. Bene, homines antiqui aperuerunt homines et inspexerunt. Ut mos fuit in Aegypto. Aegyptii erunt studiosi corpora mortua. Cadavera. Cadavera. Necropsidi fuerunt. Inspiciendi, ut discerent de corpore humano, et ita. Bene. Bene, bene. Gratias, gratias omnes. Et sic ut illa pellicula praeclara nomine Batman incipit, titulus huius emissionis oblitus, nunc ego dico haec fuit Legio 13. Gratias, sodales, valete. Valete, amici, valete, amicae.